Баранавіцкае вытворчае баваўнянае аб'яднанне – адно з буйнейшых тэкстыльных прадпрыемстваў не толькі на тэрыторыі СНД, але і ў Еўропе. Тут працуе 1500 чалавек. Штогод яны вырабляюць больш за 2 мільёны пагонных метраў тканіны і больш за мільён швейных вырабаў. У асноўным гэта пасцельная і сталовая бялізна. Прадукцыя рэалізуецца як у Беларусі, так і на экспарт у больш чым 20 краін. Пры гэтым прадпрыемства не стаіць на месцы, а актыўна развіваецца, каб быць паспяховым і канкурэнтаздольным. Основной этап модернизации у нас был в 2015 году. Основной этап. Но модернизацию закончить нельзя, поэтому у нас каждый год устанавливаются какие-то новинки. У нас осваиваются новые технологии. Мы сейчас очень активно работаем над приданием различных свойств. Мы отработали огнестойкое постельное белье, то, что, в общем-то, мало кто может делать именно на хлопке. У нас на сегодняшний день прорабатывается наравне с антибактериальными отделками, так называемые противовирусные отделки. Сейчас это проходит на испытании совместно с нашими научно-исследовательскими институтами. Падчас свайго візіта на баранавіцкае вытворчае баваўнянае аб'яднанне намеснік прэм'ер-міністра Юрый Назараў сустрэўся з работнікамі, якія атрымалі магчымасць задаць усе хвалюючыя іх пытанні. Таксама віцэ-прэм'ер пазнаёміўся з вытворчасцю і з тымі праблемнымі момантамі, якія з'явіліся на прадпрыемстве ў сувязі з пандэміяй, у прыватнасці з вымушаным паніжэннем аб'ёмаў вытворчасці. Важно, что сохранили коллектив, важно, они сегодня плюсуют в экспорте, они не прирастают в остатках, запасах готовой продукции. У них есть сегодня проблема, у многих предприятий промышленных, да не только промышленных, вот этот кассовый разрыв, да? Когда немножко уменьшилась выручка, а сегодня для того, чтобы добавить в производство, надо просто вложить. Ну что вложить? Закупить те же материалы и сырье. Поэтому мы сегодня этот вопрос решен. Есть в рамках 143 указа президента, есть схема, механизм. Под гарантию правительства они получат определенные кредитные ресурсы. И вот мы договорились, что в сентябре они выйдут. Если мы их прокредитуем, то они к сентябрю обещают выйти на загрузку мощностей. Это очень важно. Загрузка мощностей – это и занятость, і зарплата, в конце концов. Таксама падчас рабочай паездкі намеснік прэм'ер-міністра наведаў баранавіцкі станкабудаўнічы завод, філіял закрытага акцыянернага таварыства «Атлант». Когда президент был на Атланте, они ему рассказали, что на филиале производит литье, которое, оказывается, у них очень маржинальный продукт. И они стараются его, во всяком случае, прорабатывают варианты, как развить это производство. Поэтому мне просто интересно посмотреть, что у них там сделано и что они собираются сделать в ближайшее время. На станкабудаўнічым заводзе Юрый Назараў таксама сустрэўся з яго працоўным калектывам. Алена Ракуць, Людмила Салдзана, Миколай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брест».